Hello, AID. Sir, la thulo ko murder jo. Kali, suicide ta nang na. Oh my God. Police, sir. Pini next Adam sir lo. Malo ong chudu ni ke? Ong dun, sir. Malo phone nang call ke? Ne sir. Ne sir nang call. Pura landline nang call ke? Phone nang call ke? Balance avedetlo sir. Phone. Oh no. Sir. Jangthu Longchong. Nang gat jang thabalu. Thaklo melo Johnny. Tumi dik pala ne ke thailong le. Oh no. Sir, lason lo komat lo pathi lo. Laso alam lo tiko. Hello? Oh my God. Ne girlfriend ta ledun, hello? Johnny, auto reserve tha, mo-an ke lockdown. Oh no. Okay, sir. Sir, dak amen kaporhi ateng ke Discover 135, sir. My God. Kopilo, sir? Athe chinilo, la Bajaj company atum si semar. Sir, komatsi kepathilo ne di? Laso alam lo ti Johnny. Who is the killer? Let's find out. Doctor Longki. Oh no! Koson laso case aphan pene pene along ma? Solve un-edetlo. Boss, according to my research, laso bike phone mane murder det bon. Ha? Koson lo nangchini? Oh no! Doctor ne mana lo. According to my 50 years experience, laso bike ke 1 week lo baja hur hedi. Johnny? Hello, sir. Chinilo bala? Chinine, sir. Chinine ta. Sir, nti laso case ke solve chitora popo. Boss, ne long kaprek isi case dolang. Johnny? Hello, doctor. Bala ha ningti choma tha. Doctor? Pakka lo? Lama. Chomelo? Sir. Laso sketch ateng pulote, laso gari jangthu thai pinang bo. Oh my God. Hello, sir. Hello, sir. Ne piri chok angting ne bo ne piso ne ingthi bo bon. Boss, according to my report, laso bike ke picnic spot amo bon. Amen ta Bengoi Rongphar bo. Johnny, chinilo? Sir, kai ma ke nephan arjulo rino, latum hai nephan arjunun. Oh no! Hanjo, chinilo? Neli pine chini puke. Alam abang ke laso bike picnic spot dam o. Lasi non akaprek amotor pen damde ko ne bang check nang to. Chok, sir. Da de. Da. Sir, inghap ingkir check ke koson lo ante? Pisi matha ding lang Johnny, tur dak inghap. Ala. Sir, ne pupo. We are from AID. Oh, thank God. Line apir nai thon lo bang. Pilo nai ke. Non mate kan si kangtung lo keng keng bang po. Oh no. Nephan lahai bo. Nephan breakfast. Nephan chicken biryani. People la nangli bike aphan murder det ke? Murder longle ke, neli ke car si bag le bike ke ave. Ante la kopilo? Oh my God. Thalang. Lake ne dai lo. Oh my God. Hello, sir. John Ding, chinilo? Hello, sir. Laso bike ke, laso ne da bike lo. Kalang sir, aphrang ne bike lo. Sita bang aphan kejor don jor ding ulo. Sir, ne ato anu ri lap lo. Petrol patu theklongle. Ante nang komat aphan si kejor lo? Bonglong Teron, Bomli aphan si kejor, sir. Alam abang chinilo Samri? Chinine sir. Laso amonit si alam aphan kejor lo. Eson bak ke dopo. Lab along damra retarded bang ma. Da sir. Da. Aphuli ahor do asonte me chochedi la. Doctor Longki. Koson laso case pini po? Koson pen lo? Boss. According to my medical science and technology, latum isi a-app kakhuli do. Koson a-app amen ke? WhatsApp. Netum ladak status pilote, bang atum theklongpo. Sampri? Yes, doctor. Hala an hekdamo. Okay, doctor. Laso app pele netum retarded ma, ne status along pi-etlo. Hello? Ha? Oh my God. Kopilo sir? Supreme Mendera isi vet tang. Sir, sir, sir. Mane na reply lo jo. Address pen detail an. Sampri, ana chok kali jo. Longri, Longri. Yes, sir. Pini ke case solve vek ha. Doctor Longki. Address post office along pathai no. Oh. Da, Longri. Da. Kevang sir. Nang long kat puke. Komat long tum ke? Bonglong Teron, you are under arrest. Netum AID pen. Komat Bonglong Teron lo, ne men ne Monjir pu bo. Oh my God. Pi pulo sir? Alam abang ke amen binong Bonglong Teron kali lagi. Inghap tur dang ang bo sir ante. He, tur kai mane ho singhap chelar lang le. Oh no. Ha, ne kosonsi dang nangle rok lo? Lake AID, criminal aphan kenep lote location chelar pulote ti chinilo. Ne kopilo chokche do ke? Kopi pulo la nang bike score 135 aphan murder det ke? Ha, murder? Ne lo konat bike lo ke do ke? Ante lama bike lo. Konat laso bike kelong ke? Netum tovar along koirok si long. Ha? Lake nik beng bolong phara bike ke? Oh my God. Kopilo sir? Sir. Alam abang ke chinilo Sampri? Chinine sir. Bengboi atum aphan nangpachobai det. Ko-an ne tangka pi laso gari kenam aphan, non ke murder detlo. Is. Don't cry, don't cry. Johnny! Hello, sir. Arrest Bengboi Rongphar. Okay, sir. Pi pulo murder nangvan det ke sir? Ante nang laso bike aphan pi pulo murder det ke? Ne bike kali putangte lo ke sir ante. Kosonsi nang bike kali pu hai lo? Ha? Ne? Solo non ke, nangthan lapu ma, ma nang rengso etong nangthanpo. Kalang lo sir, neli bike lo. La neli ni si tangka nangpilo. Ante kopi pulo murder det ke? Kopulang sir jo, jangthu la chethai nelo. Bike aphansi thai ma, car aphansi thaipo ma. Ajangthu ke per liter 100. Un-edetlo sir neta. Ta nang murder det nangne mati. Un-edetlo sir neta. Jangthu thai un-e te ne nangthon kok ni mati. Nang mehai vekji mati. Matha tong thekthedetlo ni neli ta. Is, nangtum klem in klem mo, ne ke side ta dolang, hithi ta kedam ni, nangtum nangvan tam nangvan phure. Okay, Sampri. Yes, boss. Lahai ne along nanghithi dun tha. Nephan han ta nangvanpi pin tha. Tangka ke mo ne salary along pen pipo. Okay, boss. Oni, nangrap dun dun. Non ke nangrap dun bang avelo, jail an chot. Hello? Ha? Oh my God. Pi pulo sir? Script writer pulang avelo tong. One, two, three, action. Boss, according to my survey, nang ma doctor ne lo. Boss, according to my survey, according to my 50 years experience. Action. According to my 50 years experience, sir. My God. Supreme Mendoram isi vet nang. Sir, sir, sir. Pini ong lo. Nalo kat puke. Komat lo? Oh, tongoi lo. Nalo kat puke. Komat lo nangtum ke? Hei, chokchelang, chokchelang. Hei, chokchelang. Thon lo bon lo. Pilo nang ke. Pujo lo baru dah. Ning klem mo. Sai po. Dam ni. Lang, hithi ta kedam ni, nangtum.